Gudden Owend am Journal. Méi wéi 150 Pompjeeën aus quasi all den Asazzenteren aus dem Norden ware gëschter Owend wéinst Bränn ausgeréckt. Zu Tratten, Laaschent an am Pommerlach. Besonnesch zu Laaschent hat d'Feier fir héije Materialschued gesuergt. Police-Informatiounen no géif op d'mannst an zwee Fäll d'Ursaach fir d'Bränn op e Blëtzschlag hindeiten. Detailer vum Bakir Demic. En Daachbrand an enger Residence am Pommerlach, eng Scheier a Flamen zu Tratten a Stréibotten zu Laaschent, déi op enger Längt vun 250 Meter gebrannt hunn. Zu Tratten a Laaschent géifen et der Police no Hiweiser drop ginn, datt hei Blëtzer ageschloe sinn an d'Bränn ausgeléist hunn. Ob mat Donnerwiedere wéi deem vu gëschter Owend an Zukunft méi dacks ze rechnen ass, léisst sech Experten no awer net esou eendeiteg soen. An eise Statistike momentan gesi mer nach net esou wierklech, dass, soen ech mol, d'Frequenz zou oder ofhëlt. Et ass immens variabel, vue dass d'Donnerwiederen och souwisou an der Previsioun immens, en immens schwéiert Phänomen ass fir virauszesoen. Dat nämmlecht gëllt dann och fir Klimaprojektiounen, well et och esou e lokaalt Phänomen ass, ass dat ëmmer mat groussen Onsécherheeten souzesoe befaangen, fir do iwwerhaapt kënnen eng Ausso ze maache fir d'Zukunft. Och hei zu Laaschent an der Gemeng Tandel ware gëschter Owend d'Rettungsekippe vum CGDIS am Asaz. Um Feld hannert mir hate ronn 1.000 Botte gebrannt. De Bauer, deem d'Feld gehéiert, huet eis op Nofro hin gesot, de Schued géif bei 40 bis 50.000 Euro leien. Dobäi huet et sech ëm Stocke gehandelt, déi u sech hätten nach sollen bis dat ganzt nächst Joer duergoen. Nei Reserven opzedreiwen wier esou scho schwéier genuch. Elo misst mat der Assurance gekuckt ginn, wéi vill vun den entstanene Schied kënne rembourséiert ginn. A bei mer am Studio ass elo den Olivier Catani. Olivier, du hues dech an der Sendung Pisa méi wéi eng Kéier mat Blëtz an Donner beschäftegt. Mee wéi vill Energie stécht dann elo an esou engem Blëtz, datt dee kann esou Feier ausléisen? Do muss een effektiv verstoen, wat beim Blëtz geschitt. An et ass esou, wann et blëtzt, dann entsteet virun allem mol extrem Hëtzt. D'Loft ronderëm de Blëtz, déi erhëtzt sech do schlagaarteg op bis zu 30.000 Grad Celsius. Dat ass méi waarm wéi d'Surface vun der Sonn. An duerch déi Hëtzt deent d'Loft ronderëm sech aus. Doduerch entsteet eng Schallwell. Dat ass och den Donner, dee mir dann héieren. Dofir ass et jo och esou, wann s de de Blëtz gesäis an direkt drop den Donner héiers, da bass de no beim Donnerwieder. Et ass awer esou, datt duerch deen Donner net ganz vill Energie verluer geet. Dat heescht, déi Energie, vill Energie, de Gros bleift an deem Blëtz. A wann dee Blëtz dann erofkënnt, dann ass ëmmer nach vill Energie dran. A wann déi dann eben op eng dréche Bott mat Stréi oder Hee fält, dann erhëtzt déi sech och ganz séier op 100 Grad Celsius. Dobäi muss och net direkt Flamebrand entstoen, mee dat kann och eng Glous sinn, déi sech dann lues awer sécher zu engem Brand entwéckelt. Muss awer och soen, dass vill Blëtzer guer net erof kommen. De Gros vun de Blëtzer sinn eben net Äerdblëtzer, mee Wollekeblëtzer. Dat ass ongeféier esou 10 bis 30 Blëtzer komme just erof. Meeschtens sinn et der souguer just ëm déi 10, 15, déi dann tatsächlech aus dem Himmel bis bei eis erof op de Buedem kommen. Weess een da scho wéi vill Blëtzer et gëschter gouf an ob et der aussergewéinlech vill waren? Ech hunn do de Mëtte mam Luca Mathias, dat ass de Meteorolog jo vu Meteolux, geschwat. Genau Zuelen, dat muss een iwwer e puer Deeg ausrechnen, mee sou Schätzungen no wier en awer do an engem ganz normale Beräich. Hien huet mer vun zirka 2.000 Blëtzer geschwat a just sou 175 dovunner, déi dann och am Buedem ageschloe sinn. Spëtzereider zanter 2013 bleift ëmmer nach den 29 Abrëll 2018, do waren et 752 där Äerdblëtzer, also méi wéi 4 mol sou vill wéi elo gëschter. Beim Feld mat de Botten, do stonge jo Héichspannungsleitungen. Ma hätten déi dann net de Blëtz missen ofleeden? Gemenkerhand ass et jo effektiv esou, dass ëmmer gesot gëtt, de Blëtz sicht sech deen héchste Punkt. Dat stëmmt awer éischter fir Strukturen, déi héich sinn an isoléiert op enger Plaz, also eleng stinn. Zum Beispill elo de Sendemast zu Diddeleng, deen ass bal 300 Meter héich, steet do mutterséilen eleng um Ginzebierg, also och op enger Plaz, déi héich ass. Och Wandrieder, déi dann och op Plazen eleng stinn, do ass et esou, datt de Blëtz dann tatsächlech sech dee Wee éischter sicht. Op enger Plaz, wou dann vill Héichspannungsleitungen, soen ech elo mol, stinn an wéi et da gëschter op där Plaz dann wahrscheinlech war, datt och nach vill Blëtzer do sinn, jo dann ass et eben och emol esou, datt dann een dann awer de Wee laanscht déi déi héich Struktur laanscht fënnt op de Buedem. Mee wéi wahrscheinlech, oder besser gesot onwahrscheinlech ass et dann, datt ee vun engem Blëtz erschloe gëtt? Glécklecherweis zimlech onwahrscheinlech. Et ginn hei och Zuele vum ESSL, dat ass de European Severe Storms Laboratory. Deemno stierwen um europäesche Kontinent all Joers awer ëmmerhi 64 Mënschen duerch e Blëtzaschlag. Zimlech sécher ass een, meng dat wëssen déi meescht, an engem Auto duerch déi metalle Karosserie, dat ass ewéi e faradayesche Käfeg, gëtt de Blëtz bausse ronderëm ofgelenkt. Dann op engem fräie Feld, do soll ee sech jo. méiglechst kleng maachen, d'Been zesummen, esou an d'Huppe goen, dass de Blëtz eben net kann vläicht an de Buedem duerch deen ee Been eran, dann duerch de Kierper, am schlëmmste Fall nach d'Häerz op där anerer Säit erëm raus. Mir haten do am PISA d'lescht Joer am Kontext vun den Open-Air-Concerten méi am Detail driwwer recherchéiert an och eben erkläert, dass ee sech net soll flaach op de Buedem leeën, och do erkläert, firwat dat esou ass, wéi ee sech am Bësch verhale soll, wéi et op oppene Waasserflächen ass. A ganz interessant, enker och, dat ass mengen ech och schonn 9 Joer hier, do hat ech enker Lëtzebuerger getraff, déi beim Spadséiergoen och vun engem Blëtz iwwerrascht goufen. An do waren der och, meng ech, vum Grupp vun 8 Leit zwee oder dräi, déi tatsächlech och vum Blëtz getraff goufen, et awer glécklecherweis a wéi duerch e Wonner iwwerlieft hunn. An dee Reportage, Olivier, hu mer dann och an engem Artikel op rtl.lu verlinkt. Merci haut fir d'Explikatioun. 6 Deeg laang waren 15 Lëtzebuerger Pompjeeën an der Gironde am Asaz. Zanter de Moien sinn si um Heemwee. Uganks war geplangt, datt si déi regional Corpsen bei Accidenter a Bränn vu Gebaier ersetzen, well déi lokal Pompjeeën versicht hunn, d'Bëschbränn ënner Kontroll ze kréien. Um Enn goufen d'Lëtzebuerger awer an de Bëscher agesat. Wéi si d'Situatioun dohannen erlieft hunn, hunn d'Annick Goerens an de Rick Thill nogefrot. Dat grousst Feier war jo net méi do, wéi mir koumen, dat war jo gewosst. Mee de Problem ass hei, hei ass Torfbuedem. Dat heescht, dat Feier hei wäert nach eng laang Zäit brennen. An do sinn ëmmer erëm Brandnäschter mat relativ grousse Flamen, déi entstinn duerch eben déi Hëtzt, déi am Buedem ass. An déi Plazen, déi dann net verbrannt sinn, déi kënnen sech dann zu all Moment erëm entflamen. An eis Aufgab war am Fong ëmmer Patrullen ze fueren. Dat heescht, si nennen dat eng Reconnaissance. A wa mer dann esou eng Opflame gesinn hunn, dann hu mer dat geläscht, fir dass et net konnt weidergoen. Déi Kolleegen, déi hei aus der Géigend sinn, deene gesäit een d'Middegkeet of. Hire Ween gesäit een och d'Middegkeet of. Do si relativ nei Gefierer, déi wierklech ausgi wéi wa se 20 Joer hätten, an dat just elo vun enger Woch. Dat heescht, déi Autoe si permanent am Asaz, déi Autoen hu richteg Flame gesinn an déi Leit sinn och wierklech midd. Do sinn der vill, déi hunn nach net vill geschlof, déi schaffe ronderëm d'Auer. An och d'Leit hei, obwuel se alles verluer hunn, si mer extrem gutt empfaang ginn. D'Duerfleit hunn hei am Fong de Ravitaillement vun all den Ekippen organiséiert, mat Hëllef vun de lokalen a méi wäiten aus Bordeaux vun de Geschäftsleit, déi dann eben d'Produite bruecht hunn. Mee d'Duerfleit selwer hunn hei gekacht fir déi ganz Ekippen an et ware richteg vill Leit. Hei si ganz Stroossenzich, wou vläicht nach een Haus steet. De Rescht ass verbrannt. D'Biller sinn elo schlëmm, mee wat eis méi an de Gedanke komm ass, wat maachen d'Leit, wa se zeréckkommen? Och deen, deen säin Haus nach huet, en huet keng Nopere méi. Iergendwann ginn hei d'ganz Bëscher ewechgemaach, dat ass schonn kloer Saach, dat ass hei och decidéiert ginn. Déi wunnen an enger Wüst, si wunnen, liewe vum Tourismus. Déi Géigend hei wäert déi nächst Joren net méi attraktiv sinn. Si hunn zwar nach wuel d'Mier, Mee d'Hannerland wäert enger Wüst gläichen an dat ass eng extrem Belaaschtung. Gëschter sinn d'Leit jo och an d'Duerf eragelooss ginn, mir hu mat verschiddene Leit geschwat. Also déi Leit si wierklech um Enn. Ech hoffen, datt hei d'Géigend erëm op d'Been kënnt. Si si mol gudder Déng. Mir hate gëschter nach hei mam Buergermeeschter rieds, dee sot, et géing Joren daueren, mee e géing awer net drun zweifelen, datt se hei déi Géigend erëm op Vordermann géinge kréien. An ansonsten hoffen ech, datt mer dat hei net all ze oft musse maachen. Objektiv gesinn hu mer eng ganz Rëtsch Saachen a Beweegung gesat. Dat seet dann den David Wagner vun déi Lénk de Moien als eisen Invité um Radio. Mär waren schonn e bëssen esou e politesche Magnéit, deen no lénks gezunn huet an der Chamber, well mer versichen Themen ze setzen. A mir haten och eng ganz Partie Succèsen, natierlech den Avortement, dee mer an der Verfassung verankert hunn, mee nach aner Saachen, zum Beispill elo, Mir sinn an enger Hëtzewell, Klima. D'lescht Joer hu mer eng Motioun och duerchbruet, déi ugeholl ginn ass à l'unanimité, fir datt och Krankheeten, déi klimabedéngt sinn, zemools wéinst de groussen Hëtzten, datt déi och sollen unerkannt ginn. Elo ass et natierlech och un der Regierung an un déi zoustänneg Organer, fir déi Lëscht definitiv opzestellen. Ech hoffen, dat dauert net ze laang. An de ganzen Interview fannt der bei eis op rtl.lu. A muer ass dann den neien Direkter vum nationale Gesondheetslaboratoire, den Tom Dentzer, Invité bei eis um Radio. Nom 95 er Bensinn haut gi muer och déi aner Produiten e gudde Krack méi bëlleg. Beim 98 er ass et eng Baisse vun 10,5 Cent, den Diesel op der Pompel fält ëm 11,3 Cent a beim Heizungsmasutt sinn et gläich 11,7 Cent de Liter manner. D'EU-Inneministeren hunn dann de Moien iwwert d'Konsequenzen no der Flüchtlingswell a Richtung spuenesch Exklav Ceuta beroden. Déi spuenesch Regierung steet wéinst dem Virfall a méigleche Suitte fir de Schengeraum an der Kritik. De Sträit belaascht och den neien EU-Asylsystem. D'EU ass beméit, de Sträit séier hannert sech ze bréngen. Méi dozou a weider international Noriichten am Iwwerbléck vum Tim Morizet. Et sinn nach dausende Flüchtlingen, déi aktuell virun allem op Plagen zu Ceuta waarden. Ënnert hinne vill onbegleete Mannerjäreger. Organisatioune wéi d'Rout Kräiz verdeele mëttlerweil Waasser a Liewensmëttel. Vu Marokko aus waren d'lescht Woch zéngdausende Leit zu Ceuta ukomm. Zanterhier gëtt d'Thema EU-Baussegrenzen nees hëtzeg diskutéiert. 22 Memberlänner hate Spuenien an engem oppene Bréif staark kritiséiert. Italien huet souguer d'Schengen-Ofkommes mat Spuenien ausgesat. Via Video hunn d'EU-Inneministere sech haut beroden. Eng Reunioun, déi däitlech méi laang gedauert huet wéi geplangt. Lëtzebuerg huet Spuenien fir seng séier an efficace Reaktioun gelueft. Ech hunn och nach eng Kéier ënnerstrach, datt ee sech muss bewosst sinn, datt iwwert déi lescht zwee Joer d'illegal Immigratioun an Europa ëm 55 Prozent erofgaang ass, dëst Joer schonn ëm 37 Prozent. Dat sinn alles wichteg Chifferen. Wou ech net d'accord war, dat war mat den Aussoen iwwer Schengen, datt ech net akzeptéieren, datt Schengen all Kéiers als Geisel geholl gëtt, wann e Problem an der Immigratioun ass. Schengen ass net de Problem. D'EU-Inneminister wëllen hir Zesummenaarbecht an der Migratiounspolitik weider verstäerken. Nieft méi staarken Aussegrenzen a méi konsequente Réckféierunge soll och de Kampf géint Schleisernetzwierker ausgebaut ginn. Zousätzlech plädéieren d'Memberstaate fir besser Fréiwarnsystemer an eng besser Iwwerwaachung vun Tendenzen op de soziale Medien. Zu Roum an Italien huet déi siwent Ronn vun de Gespréicher tëscht dem Libanon an Israel ugefaangen. Am Mëttelpunkt steet d'Ëmsetzung vum Friddensaccord vum Juni, deen ënner anerem den israeelesche Réckzuch aus besate Gebidder an d'Demilitariséierung vun der Hisbollah virgesäit. Israel huet rezent verschidde besaten Territoiren un déi libanesesch Arméi iwwerginn. D'USA vermëttelen. D'Hisbollah selwer sëtzt awer net mat um Dësch. Stroumausfäll a Kuba gehéiere mëttlerweil zum Alldag. Landeswäit ass d'Netz mëttlerweil zesummegebrach. Déi ganz Insel mat sengen 10 Milliounen Awunner wier betraff, heescht et an de staatleche Medien. De kubanesche Stroumreseau leit ënnert der Penurie vu fossillen Energien a vereelzten Infrastrukturen. D'Regierung mécht den Handelsembargo mat den USA an de Blockage vun der Strooss vun Hormus fir d'Panne responsabel. Eigentlech sollt de Minigolf an der Péitruss virun engem Joer schonn opgoen, mee Steng, déi vun de Fielsen ofgebrach sinn, hunn der Stad deemools e Stréch duerch d'Rechnung gemaach. D'Fielswand, op där d'Reschter vun eiser Festungsmauer stinn, gehéieren dem Staat a sinn och Unesco-Kulturierwen a goufen elo sou gutt wéi méiglech geséchert. Haut gouf op alle Fall den éischte Ball um neie Minigolf gespillt, Monique Kater. Si ware bal au complet, déi Blo aus dem Schäfferot, houfreg op hire Minigolf. Deen ass zwar manner vintage wéi dee virdrun, mee dofir awer sécher. Sou sécher wéi et ebe geet, esou eng virsiichteg Buergermeeschtesch. Datt een de Minigolf a seng Lächer ugepasst an e Joer méi spéit eréischt opgemat huet, war fir si keng Diskussioun. E puer Woche virdrun hate mer gesinn, datt do e puer Steng dohannen am Eck erofgefall waren an du koum et fir ons natierlech net a Fro, fir dat opzemaachen. Mir hunn du elo e ganzt Joer si vill Etüde gemaach gi mat Architekten, mat Statiker, mat Ingenieuren, fir ze kucken, wéi mer dat kënnten ofsécheren. Do wäerte Filete missten ubruecht ginn an dat wäerte mer net virum nächste Joer kënne maachen. E Fiels ass eppes Lieweges, kréie mer erkläert. A wéi alles wat lieft, huet och hien seng Naupen. De Bar, oder besser Kiosk, ass trotzdem scho gutt gaangen, krut elo seng Terrass an de Minigolf wäert, do ass sech de Wiert ganz sécher, der Saach nach d'Kroun opsetzen. Fir dës Saison bleift et dobäi an da gëtt, et gëtt elo och schonn u Pläng geschafft, eben och genau eben fir de Fiels ebe komplett ze sécheren. A vue que dass de Site och UNESCO geschützt ass, ass dat och net esou evident. Dat heescht, do muss een op ganz vill Saachen oppassen. Genau d'Detailer kann ech Iech dozou elo natierlech net ginn, dat weess ech elo net. Mee et gëtt awer dru geschafft, en futur dann déi 18 Lächer awer kënnen ze bedreiwen. D'Fielsen hei am Péitrussdall gehéieren zum UNESCO-Kulturierwen. Dat ze respektéieren huet Lëtzebuerg sech verpflicht. An dorobber passt elo d'UNESCO Site Managerin op. Eng vun den Aufgaben, de gëschter an haut parallel lafe loossen. An dem UNESCO-Beräich, wat mer versicht hunn ze maachen, ass eemol ons mat all deenen, déi Anung dovunner hunn, vun der geologescher Säit, vun der Ingenieriessäit, vun der Patrimoine-Säit, vun der Natursäit, well et ass natierlech och e Liewensraum, esou e Fiels, ze kucken, wéi een ass deen Impakt, deen. dee richtege wier, fir kënnen eng Sécherheet, esouwäit ee se kann op dëser Plaz ubidden, oder esouwäit mer wëssen, dass mer se haut kënnen op dëser Plaz ubidden. Well 100 Prozent gëtt et ni. Et gëtt keng Honnertprozentegkeet, well et ass e Liewewiesen, esou e Fiels. De Fiels gëtt reegelméisseg kontrolléiert, fir am Fall wou aner Mesuren ze huelen. De Minigolf guer net maachen, wollt d'Stad och net. Hei géing et ëm eng qualitativ héichwäerteg No-Erhuelungsoffer. Sakraliséieren sollt een d'Elementer aus dem Patrimoine mondial net, mee et sollt ee léieren domadder ze liewen. An eriwwer bei de Sport mat gudden Nouvellen. De leschte Freide waren zu Elblag a Polen d'Junior-Europameeschterschaften am Triathlon an hei kann de Lëtzebuerger Sebastian Ziekmann den Europameeschtertitel feieren. De Reportage vum Charel Meyers. Um Site vum nationale Sportsinstitut trainéieren zënter selleche Joere vill Athleten op hir perséinlech Ziler duer. Ee vun deene Sportler ass den 18 järege Sebastian Ziekmann. Gebierteg vu Mamer, konnt den Triathlet, deen an de Sportslycée an d'Schoul geet, de leschte Freideg den Europameeschtertitel am Triathlon gewannen. Ech wollt natierlech bei den éischte rauskommen an dann direkt den éischte Pak integréieren. An ech wosst, wann ech mam éischte Pak vum Vëlo erofkommen, dann hunn ech gutt Chancë fir de Podium. An ech hunn laang dru gegleeft, och schonn d'Woche virdrun. Mee elo ze gewannen war wierklech extrem speziell. Den Europameeschtertitel konnt de jonke Lëtzebuerger sech zu Elblag a Pole siche goen. Hien hat sech mat 9 Sekonnen Avance virum Britt Gorrill an dem Éisträicher Kaindl duerchgesat. Op dëse besonnesche Rendez-vous hat de Sebastian Ziekmann sech extra gutt virbereet. Den Training kombinéieren ech halt mat der Schoul natierlech. Ech kann hei dank dem Sportlycée moies dräimol d'Woch trainéieren. Dat heescht virun der Schoul kann ech schwammen an no der Schoul hu mir ëmmer direkt Laf a Vëlotraining. Heiansdo béid. Et war alles wierklech gutt gelaf, also mam Training. Ech géing gäre mäi Coach bedanke fir déi ganz Aarbecht, awer och de Sportlycée, fir halt mir d'Méiglechkeet ze ginn, ëmmer weider moies a mëttes ze trainéieren an fir meng Elteren, déi mech am Alldag moies, mëttes, owes ëmmer hëllefen. De Wee an den Triathlonsport hat de jonke Sportler zimmlech fréi fonnt. Ech si beim Triathlon komm, nodeems ech Fussball opgehal hunn, mat 12. Ech gouf direkt an den FL Tri erageholl no puer Méint an jo, dat war halt den Ufank, wou ech direkt mam Sport verléift gi sinn. Elo steet fir de Sebastian Ziekmann bësse Paus um Programm, ier et fir hie mat der Nationalekipp fir 3 Wochen an een héichten Trainingslager geet an een do déi nächsten Ziler preparéiert. An esouwäit fir de Journal. Hei geet et elo weider mat eiser Serie Derwäert. De ganzen August schätzen nees Experten Är speziell Objeten. Dono wéi gewinnt de Bléck op d'Wieder. Iech nach en ganz schéinen Owend an Äddi bis muer.